Uria wari rais wa nthiguru ya Kenya niwe Uhuru Muigai wa Kenyatta nauritie rais wa gaita ka niwe Ndagitari William Ruto kwithira akiariria mathina mwanya mwanya jaria jetite a mbere na kurumira Akenya babaingi. Na etite a mbere na kwiba batere kwithira baitiija aringi kura nontu babainyiria bakethira becemania gaita kau kangi. Yangu. Mimi hiyo mambo ya kuogopa iliisha bana. Watu tumetishwa, tumeambiwa nini, tumeambiwa nini, tumeambiwa sijui nini. Kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, oh, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa ama mama akikataa kuzaa, oh, unajua Uhuru ndio alikataa. Sasa mimi sijui, lakini tumezoea tu, tunayasikia, inaingia na inapita na tunaendelea. Ama ni namna gani? Yangu ni kuwaombea amani, umoja, na tuje sasa tufanye kazi ile ambayo imenileta. Hiyo ndiyo hamu yangu kubwa sana. Tufanye kazi ya kutoa kila mtu shilingi yake, ndururu yake, yote itasaidia kuhakikisha ya kwamba nyumba ya Mungu imekwisha.